¿Sí o no? ¡Sí! Que el Señor esté con ustedes. ¡Y con tu La espíritu! bendición de Dios Todopoderoso, que es Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de ustedes y permanezca para siempre. Amén. Podemos cerrar los libros y antes que la Santa Misa ha terminado, demos gracias a Dios. Aleluya. Bueno, amigas, amigos, vamos a recordar aquel trágico momento. En este momento, siendo las 19 horas, se está cumpliendo 28 años de la desaparición física de nuestra querida amiga e inolvidable Gilda. Tal vez aquella tarde de un sábado como hoy, del 7 de septiembre de 1996, luego de actuar en la televisión y con su gira por aquí, por nuestra querida provincia Entre Ríos, pensó en otro momento de brindar alegría a todos sus seguidores. Luego, aquí en este paraje, ocurrió aquel trágico accidente, donde inmediatamente acudieron bomberos voluntarios de Zárate, Campana, Ceibas, de otros lugares. Por eso suenan las sirenas, para recordar aquel momento, aquella despedida de Gilda que nadie quería, aquel momento donde todos los fanáticos de la provincia de Entre Ríos la esperaban para verla cantar sus canciones alegres en los escenarios, pero dijo: hasta aquí. Tal vez el destino se interpuso y dijo: basta. La gente te va a recordar, la gente te va a amar, la gente va a seguir cantando y amando tus canciones. Nuestro padre, nuestro querido cura párroco, va a bendecir a continuación la gran fogata de la fe. Bueno, que el Señor bendiga este fuego para que purifique y que a través del incenso que le hemos puesto lleguen sus oraciones a los pies y puedan ser cumplidas y vistas con gracia para cada uno de ustedes. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Yo bendigo este fuego en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pueden tirar todos los pedidos. Con mucho cuidado y sin acercarse demasiado a la fogata, ustedes arrojan sus pedidos, sus agradecimientos, dejando lugar a la gente que viene detrás para que sigan allí, en esta fogata bendecida, en esta fogata de la fe. Fe se llama porque tenemos fe en que nuestros pedidos o agradecimientos van a llegar a ella. 7 personas a las 7 de la tarde de aquel 7 de septiembre de 1996 dejaron su vida aquí en esta ruta. Momentos de mucho dolor, de algunas lágrimas, de algunos pedidos, de agradecimientos. Pero Miriam Alejandra Bianchi, Gilda, Elvio Mazuco, el chofer del micro, Raúl La Rosa, Enrique Quique Tolosa, Gustavo Babini, Isabel Tita Scioli, la mamá de Gilda,
y Mariel Alejandra, la hija de Gilda, dieron su vida, dejaron su vida aquí en el camino. Han pasado apenas 28 años y ustedes la siguen recordando. Por eso han venido de tantos kilómetros, de tantas horas de viaje, para agradecer, para sentirse junto a ella, para compartir en esta tarde hermosa, ya casi anocheciendo, de este 7 de septiembre del año 2024. Las velas que ustedes tienen en su mano, tranquilamente también, si le falta algún pedido, pueden arrojarla a la fogata de la fe. Porque a veces uno a último momento tiene esa perspectiva de decir quiero pedir algo más o quiero agradecer algo más. Qué lindo, qué momento emocionante saber que ella, Gilda, nos está en este preciso momento observando, mirando a través de alguna estrella. Y es aquella estrella que se ve allí del otro lado del río, arriba. La ven como titila, la observan con cuidado. Ahí está, allá, asomándose a esta hora, la hora de la fogata, la hora en que le están pidiendo y agradeciendo. Ahí está, la estrella de Gilda, la única, la inolvidable. Momentos de emoción, momentos de felicidad, momentos de agradecimiento. Pero yo sé que luego de ser maestra, quiso ser cantante, le costó mucho llegar. Quería ser alguien que en el camino de su mundo musical dejara algo para la posteridad. Y llegó, y lo dejó. Pasaron 28 años y la seguimos recordando como si fuese ayer, con más música, con más ritmo, con más alegría, con pedidos, con agradecimientos, con todo eso que siempre ella nos brindó. Una mujer tan sencilla, una mujer tan simple, una mujer tan humilde, que se brindaba a todos los que pedían su autógrafo, a los que pedían su foto, a los que pedían ir un ratito más para charlar con ella. Exactamente, cada vez la estrella se ilumina más. Observemos allí detrás del árbol, frente mío, detrás del árbol, la estrella se ilumina más, se acerca más. Es Gilda que nos está observando. A cada uno de ustedes, y conoce el corazón de cada uno de ustedes, y por supuesto el pensamiento. Qué lindo, qué momento, señores, qué buen momento. Junto con mis compañeros de aquí de escenario, Rosita Suárez, Adrián Pacheco, quienes hemos tenido la oportunidad de conocerla en vida, desde sus comienzos, cuando en aquel tiempo no existía el pendrive, no existía la computadora, no existía el CD, solamente ni el celular, solamente un cassette y el disco, esos discos grandes, el long play, solamente eso. Y ella andaba con un cassette, recorriendo radio tras radio,
radios de baja frecuencia, podríamos decir, de las FM, de los barrios, porque ella quería llegar al corazón de la gente, a los barrios, porque los canales televisivos grandes no querían brindar más espacio a lo que es la cumbia, pero sí, ella intentaba como tantos otros músicos que ya hoy no están, intentaban llegar, y llegaron, y llegó ella, pasito a pasito, como decía, pero llegó, le costó, llegó, y cuando estaba en su momento de apogeo, que iba en pleno ascenso, podríamos decir que su carrera siguió en ascenso sin ella, porque la tenemos en nuestro corazón en vida, en nuestro corazón, en nuestros pensamientos. Qué lindo que es esto, recordarla a Gilda, recordarla a Miriam Alejandra Bianchi. Un aplauso para Gilda, nuestra querida, eterna por siempre. ¿Y qué tal, José, si te parece? Porque yo creo que todos, cada uno de nosotros, recordamos esta canción que ella estaba preparando, que se encontró, por supuesto, después del trágico accidente y se titula No es mi despedida. La tarareamos todos, si te parece, ¿se animan? ¿La cantamos un poquito? ¿Arrancamos? Fuerte, con mucha fuerza. Vamos, quisiera no decir adiós. A ver quién la sabe. No llores, Por favor, no llores, porque vas a matarme. No pienses vamos todos. dejarte por mi despedida. Una pausa en nuestra vida. Eso. Un silencio entre tú y yo. Ahí vamos. Recuérdame cada momento, porque estaré contigo. Pienses que voy a dejarte, porque estarás conmigo. Me llevo tu sonrisa tibia, tu mirada errante. Desde ahora en adelante vivirás dentro de mí. Todos juntos y dice... Yo por ti volveré. Arriba las manitos. Tú por mí, espérame, te pido yo por ti volveré. Tú por mí, espérame, no me olvides. Aplausos, aplausos para La Gilda. vida de mi alma. No me olvides, no me olvides. Dice ese tema y no le hemos olvidado. Pero también partió hace poco tiempo. Mostrame la foto, por favor. Esta amiga que también cantaba, venía siempre acá al santuario de Gilda. Justo está en la puerta del santuario, mirá. Marcela del Prado, exactamente. Marcela del Prado, que hace poco tiempo nos ha dejado. Y bueno, ella también venía acá, como muchas de ustedes, con su vestido así azul y todo lo demás, y cantaba año tras año en homenaje a Gilda. Para ella también va nuestro humilde homenaje. ¡Aplausos! Pero ¿saben qué? Falta algo importante. Nuestro respeto máximo hacia las 7 personas que se fueron sería tan solo, con el respeto de todos, un minutito de silencio. ¿Puede ser? Un minuto de silencio, chicos. Muchas gracias. ¡Viva Gilda! ¡Viva Gilda! ¡Viva Gilda! Bien ahí. Aplausos y bueno, nada, a ustedes que son los protagonistas principales de esta hermosa historia y de este hermoso homenaje que se realiza en este hermoso lugar, por supuesto, año tras año, con todo el esfuerzo, con todo el sacrificio de sus dueños, Carlos, Rita y todo ese equipo que hay detrás
y que en estos días se estuvo trabajando de forma incondicional con todos los quehaceres para que este lugar esté de la forma que se ha encontrado en el día de hoy, porque saben que tuvimos hace un par de semanas atrás mucha lluvia, mucha agua, estaba todo inundado y bueno, fue mejorando día a día con todo el trabajo de toda la gente que aporta y que está aquí cada año, por supuesto, para que ustedes puedan venir como lo hacen siempre y disfrutar de una jornada que para nosotros es realmente inolvidable. Exactamente, Rosita, exactamente como vos le decías, nuestro agradecimiento a Carlos Massa, a su señora esposa Rita, a todos los colaboradores que han hecho lo posible para que esto sea realmente lindo como hoy. Y por supuesto, en nombre de ellos, me acaba de decir Carlos, muchas, pero muchas gracias a cada uno de ustedes por venir de tan lejos, tantas horas de viaje, tantos momentos para poder, pensando a ver cómo llegamos al Santuario de los Milagros de Gilda. Muchas, pero muchas gracias. Y esto no es todo. Simplemente decirles que en nombre de Carlos Massa los espera, tal vez para el cumpleaños de Gilda, que cumpliría un año más de vida si hubiese estado, pero igual lo recordamos el 11 de octubre o unos días posteriores, para aquellos que no puedan venir ese día. También a homenajearla, a ofrendarle algo, a decirle gracias o a pedirle algo. Como así también, por supuesto, también, ¿por qué no? El próximo año, mucha gente no va a poder venir, va a venir tal vez el año que viene, el próximo año, 7 de septiembre, creo que va a caer domingo, así que vayan pensando. Así que bueno, muchas, pero muchas gracias a todos. No sé si me quedó algo más para comentar, Rosita. Creo que es todo. Esperemos que ustedes, de la forma que disfrutamos nosotros esta jornada desde el escenario, con todos los artistas que vinieron a homenajear a nuestra querida Gilda, la hayan pasado de la manera que la pasamos nosotros, que fue una jornada muy linda desde el momento que llegamos. Y obviamente, ahora que casi prácticamente estamos en la despedida, sin más que decirles, agradecerles nuevamente por este año tan lindo que nos tocó disfrutar. Si Dios, la Virgen y Gilda lo permite, el año que viene nuevamente nos reencontraremos para juntos disfrutar de un aniversario más con estos hermosos homenajes que preparan los artistas y todos ustedes, protagonistas principales de esta bella historia que cada año están para recordarla. Así que nada, en nombre de Carlos, de Rita, de todo el equipo, de mis compañeros, de Joselo, Adrián, quien les habla, desearles que tengan un hermoso regreso a sus hogares, que Gilda, Dios y la Virgen nos iluminen para que podamos llegar a nuestros hogares de la forma que nos merecemos. Así que nada, muchísimas gracias. ¿Y ustedes la pasaron lindo? Sí. Eso es lo importante. Gracias. Gracias, Rosita. Chicos, chicas, a todos muchas gracias por los aplausos y vayan en paz y con tranquilidad para llegar bien a sus hogares. No importa si llegan un minuto más, minutos menos, Lo importante es llegar sanos y salvos a sus hogares. Bueno, muchas gracias a todos. Chao. Hasta el próximo año. ¿Lo hacemos juntos? ¡Lo hacemos juntos! Chao, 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 chao. Chau, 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 chau. Hasta el próximo año.